Shiga hpe hkam dan nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya teng kaw na, 2022 ning October shata 27 ya shana lu la da ai shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Ya ten na lu na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni laknak hkrum mara gap shadam ai majaw, mung masha asak si sum mat nna, ginra masha nkau hprawng koi yen ra ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap a hpyen lang arung arai htaw shalai ai hka sanghpaw li hpung ni gasat hkrum ai lam nga ai. Du hkra ladaw galai sha ya masa a majaw, ndai laman ginra shara shagu hta machyi makaw byin ai lam law wa ai hta, Putao Sukying mare masha ni mung tsi mawan yak hkak nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Manmaw Nmaw Kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap ni makau grup yin de laknak hkrum mara gap shadam ai majaw, mara kata mung masha hkra hkala asak si sum ai lam nga ai hpe na chye lu ai. Nmaw Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 437 ni kawn, October shata 26 ya shana, hkying 10 aten daram kaw na, Lungja bum hte Wa Wang, Namsai maga de, laknak kaba ni gap shadam ai hta, Namsai mare na dum nta langai kaw laknak kaba si wa hkrat kapaw nna, asak 50 jan ning amyu shi kanu num langai asak si sum mat ai lam nga ai hpe mung na chye lu ai. Dai ginra hta lai wa sai October 22 ya shani kaw na, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni shani shagu ngu na daram gasat poi byin nna, Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi byin ai shara ni de, nbungli ni hte mung dingyang sa gap gasat ai majaw, ginra masha 200 jan mung hkrit tsang let, Manpung mare de hprawng koi yen mat ai lam nga ai re. Manmaw Nmawk ginra ni hta ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni kawn, nbungli ni hte htim gasat ai sha n-ga, laknak kaba ni mung hkrum mara gap shadam nga dingyang re majaw, mung masha ni grau nna hkra machyi hkrum wa na hpe ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai re. Sanghpaw li hte mali hka hkan nna Wunpawng buga ginra de malu masha hte hpyen lang arung arai hpring hpring htaw lung wa ai Myen hpyen gumshem dap a hka sanghpaw li hpung ni October shata 27 ya jahpawt, hkying 10 aten daram hta gap gasat hkrum ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw li kru hpung ni Manmaw garai n du shi yang hkap gap gasat hkrum ai rai nna, sanghpaw langai wan hkru hten hkrum mat ai re hpe sagawn chye lu ai. Sanghpaw hpung ni gap gasat hkrum ai majaw, Myen hpyen gumshem dap maga na mung, makau grup yin de laknak ni hkrum mara gap bang ai lam nga ai hte, ya aten dai sanghpaw hpung nkau Manmaw kaw du shatup nga ai lam matut chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap a sanghpaw li hpung ni Wunpawng buga ginra de yen lung wa ai hpe shimlam la ya ai hku nna, October shata 26 ya shani, Myen hpyen gumshem dap a jet nbungli ni bawm wa jahkrat ai lam nga ai sha n-ga, Shwegu lahta hkan mung bawm ni wa jahkrat ai lam nga ai hte, hpyen n-gun masha law law shimlam jahkrat da ai hpe mung sagawn chye lu ai. Du hkra ladaw galai shai ai masa a majaw, ndai laman ginra shara shagu hta machyi makaw tukwi ana byin ai lam ni law wa ai re hte, Putao Lungsawt hpyen yen ni shanu nga ai Sukying mare hta mung, hkum kahtet kan mase machyi makaw byin ai lam ni law wa ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare kata machyi makaw byin ai hta asak kaba sai gumgai dingla hte ma kaji ni law malawng lawm ai re hte, ya aten mare kata machyi makaw law ai rai tim, tsi gawk kaw pa ra tsi hta lai nna kaga tsi mawan n nga ai majaw, yak hkak nga ma ai re. Nkau gaw tsi rung tsi gawk ni de sa madun lu ai, nkau gaw ja gumhpraw n lu ai majaw, tinang nta kaw hkrai, tinang na ladat hte tsi shamai la ai lam, tsi mawan mayak hte seng nna mare masha langai ya na zawn tsun dan ai. Ya anhte Sukying mare kaw gaw, machyi ai masha ni gaw, yawng machyi ai hku rai nga, ma ni ma machyi ai, salang ni ma machyi ai, ya hte machyi ai gaw tukwi zawn machyi ai rai nga ai. Rai nna she, tsi mawan gaw anhte mare kaw gaw, tsi gawk gaw nga ai, rai tim, tsi mawan wa n law ai majaw, anhte gaw machyi masha yu di na sawng yang gaw, dai tsi gawk kaw tsi n law ai majaw, grau na gaw anhte zarung e mung shawa zarung ni de mai, dai hku sa byin ai ni ma nga ai re ngu, tsi mawan n nga, ba ra zawn re ni sha, tsi gawk, ba ra zawn re ni sha, tsi gawk kaw ma nga ai re majaw, kaga grau na, kaga tsi mawan ni hte seng na gaw n law ai majaw, anhte gaw shinggan de grau mari sha ra ai madang rai nga ai. Ndai hpyen yen mung masha ni gaw lai wa sai 2021 shaning, May shata daram kaw na, Lungsawt hpyen yen dabang kaw na Sukying mare de htawsit shara jahkrat wa ai rai nhtawm, hpyen yen htinggaw 70 daram shanu nga ai re. Mare nnan htawsit nga ai aten kaw na, lu lang hka myit hprap wan ni, ya ten du hkra, atsawm hkrak n lu shi ai re. Ndai hpang daw de, hpyen yen ni hpe karum n tum, lam ni dawm wa ai hpang kaw nna, galaw lu galaw sha mahkrun ni n nga wa ai majaw, atsam rawng ai dinghku kawa ni law malawng gaw, yi galaw, nam de tam lu tam sha let, aten galu wa rawng ra mat ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club kawn woi awn ai hte, Myitkyina Njang Dung Nawku Jawng Wang kaw, October shata 28 ya 29 ya lahkawng ya tup, karate shingjawng lamang galaw na re hpe chye lu ai. Shingjawng lamang hta Myu Sha Gindawng Karate Club, Zai Wunpawng Myitkyina Club hte Zai Wunpawng Bamaw Club masum kaw na, masha mare 226 shanglawm shingjawng na re. Anhte Wunpawng amyu sha ni Karate Club hpe hpaw da ai rai tim, shingjawng lamang hpe n woi galaw lu ai majaw, maigan mungdan de tatut shingjawng sa wa ai hta, anhte gawng kya ai lam ni grai nga ai re. Ya na ramma ni karate hpe mungkan madang dep ningtawn ai ninghkring kaba byin tai wa lu na matu yaw shada nna, ndai shingjawng lamang hpe galaw ai re nga nna, Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club hkam, Sara Bwi Lap Ying Bawm tsun ai. Wunpawng myu sha ni karate de seng yang hkrum matu n nga ai. Moi timung shingjawng poi ni n lu galaw ai, shaning masum shaning mali shaning karate club ma hpaw tim kadai shingjawng lamang n woi galaw majaw gaw, anhte ni mung maigan e tatut hkawm sa shakut dai yang, atwi chyung kaw wa, kaga mungdan masha hte sa yang gaw, anhte gaw gawng kya lang bai nga ai. Anhte ramma ni, anhte myu sha ni, ya, Myen mung madang shingjawng poi galaw hkan de hta mung, hkrum madu nga nga hte, awng madang lu na matu, ngu na she, ASEAN, Ashidawng Asha madang ngu yang, Asha madang ngu yang, mungkan madang hte, dai hku, karate hte seng na, ninghkring kaba ni, ningtawn ai ni byin pru wa na matu, yaw shada nna, law rai ga ai ngu. Zai Wunpawng Kyokushin Karate Club hpe, bai wa sai 2017 ning May shata 5 ya shani kaw na, hpaw hpang wa ai rai nna, Zai Wunpawng Karate Club hku nna hpyen yen hkan na ramma ni hte jahkrai ginra ma ni hpe sharin shalat ya ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, kani dawn dabang shara hkan mung, sa du sharin shalat ya nga ai lam shi saw amun tang madun da ai. Laiza Muklum Umun Ginsup Komiti kaw nna woi awn let mangai ta Umun Ginsup Shingjawng Lamang hpe October shata 12 ya shani kaw nna 26 ya shani du hkra, 15 ya tup Laiza Muklum Manau Wang Umun Ginsup shara kaw galaw ai lam nga ai. Shingjawng lamang hta magam dap shagu na Umun Ginsup myit lawm ai ni, ramma ni hte jawng ma ni shang lawm ai rai nna, ginsup ai lam hpe asak pang hte pang garan nna ginsup shingjawng ai re. Ya na zaw Umun Ginsup shingjawng ai lam gaw, shada kanawn mazum hku hkau lam nga na matu hte, ma ni mung, jawng dat ten hta wam wam dam dam n nga hkawm ai sha, ginsup lu na matu yaw shada let galaw ai lam, ginsup komiti malawm rai nga ai, Lanam Bawm Myaw tsun ai. Yaw shada lam gaw, anhte ndai mangai ta nga, kabu ai shata, pyaw ai shata ye, dai ma re ai majaw galaw ai, ndai 62 ning hpring ke wunsan nhtoi hpe shagrau ai hku ma re ai, rai na she ndai, ma daw ni, ndai ginsup ai lam n nga yang dam mat ai ni law ai. Gara hku, wam hkawm ai, sali lu malut lu i amyu myu wam hkawm ai ni hpe ma anhte gaw zinlum ai hku ma rai sai, shanhte hpe awn ba hku ma rai sai yawng, ndai ngai hte ngai shada ta kanawn mazum lam i hku hkau lam ma re ai ngu. Ndai zawn, Umun Ginsup ai lam hpe mulum kata shanu nga ai kanu kawa, ramma hte ma kaji ni, myit lawm ai ni yawng sa du ginsup mai ai lam, Umun Ginsup shingjawng ai lam hpe, du wa na ten ni hta mung masa lam hta hkan nna, matup manoi ginsup shingjawng sa wa na masing ni mung nga ai lam, shi sawk labya amying tang madun da ai.